अहममुक्तदा मैम तराम नौक्सरी लोइना चैनल सिंग से सेमजरी वीडियो से मसी अखोई युमसारोल की मतंगदा अदुगुंबा कई हने मिस्टर युमसारोल असुपा हाइदना अदमाइना ई टाइटल से पिजबने मसी कईगिनो हाइबा मतंदा मसी यामना तंगाई फदबा खंगदे आदब करिगुम खर लै मियोइ हाइबसे नुपी थिरानी अदुगु मचा लैरानी अदुगि मतम मदुदा मसादा वाखंद दम फारोकनी अदुगु मागे लाइफ कोइनसु मागे ड्रीम नत्रगा माकी आशा हाइबा तारे आई युम अमा सादबा यादे आई लम अमा लैतबा यादे हाइबसे लोइ खन्नबा गाक्तनेबा मी खुदुमक सिगि वाखंजे लोइ चेनगनी अदुना युम साबा इसागी लम लैबा हाइबसे मसी यामना अरुबा अमा ओय मसी सही मियाई चलकपा मतम नत्रगा याम नौना सागिबसु दुम यावे मराय उफदना अदुगुंबा कया अमा लै मसी युम अमा सारकपा मतंदा खंगदे आदबा अहल लमन सिंगना करी हाइरमी अहल लमन सिंगना करी इरगा थममी नत्रगा अहल लमन सिंगना करी हाइरीना अखोई तानाबीगी मतांग अमा लायेबा युम सारमदाय मतमसिदा मसी इंखलोलिबा नहारोल सिंग हाइबा तारे मसिदा यामना खंगदे आदबा मागे लाइफ त सुयो छोइदना नोमा नत्र नोमदि मा युम अम साद्रोबनी लम अमा लौरकपा याय नत्रगा लम दुदा कमाइना तौकने हाबगी मतांग अमा लैबा अदुना मसी खंगदे आदबा अमनि हाइदना ई सेमजबनी मसीगी मतांगदा ई वीडियो से मसी ममांगदा इन वीडियो के आमसु सेम थागा खर युम सारोंगे मनुंग चना हाइबदि अखोई युम साबा हाइबसितबु अहामदा पांजी येंगने अखोई चनबीदा हाइबा तारे पांजी येंगा मासी करी फमदा फमगे हाइबा येंगा कदोइनी फमदुगी मतुंग तारकपदा इसागी हिंगोलगी मतंग लाखनी सिगुम क्या अम लायेबा सिगी मतंग आई ममांगना वीडियो मते मतिक अदुम यावखरे हाइदि ममुताना अदुम हापखिबने अदुग ngasigisina asupani ख्वाइदगी मरोइना तंगाई फदना चंगदे आदब खंगदे आदब हाइबा तारे अदु म्याम पुनछलगा आई ngasiगी वीडियो से थमजबने अदुना मरि लैनबा हाइबा तारे सिगी युमसारोनगी मरि लैनबा वीडियो सिंगदु आईगी डिस्क्रिप्शन दसु दुम हापसगे अदुगा आई बटन से मसिदा सुदुम थोनजगे हाइदर म्याम हाइजरी अहामबदा आई सिना युम अमा सारगे हाइबा तारगदी आई जे करी स्टेप ख्वाइ फास्ट स्टेप लौनगे हाइबा मतमदा पांजी येंबा हाइजे अदुम येंगनेबा कुथि येंबनि खंगदे सही सिदा महाग युम साबा यारदरा यारोइद्रा फगदर फरोइद्रा हाइबसे येंबम चांगेबा मदु येंबा मतंदा पांजी सिंगना करी येंगे हाइबा मतंदा हाइरिबा मिसक असे माके कुथिगी मतुगिनि यांफु मतंदा नत्रग माके चहीगी मतुगिनि यांफु मतंदा करी फमदु फमगे हाइबसे याम मरोइनि येंगेबा फमजे निपाल लै फमगे मतंगदा ममांदसु सेमजग्रे अदो फमजे निपाल लै फमजे कई कगयन हौदोंग समु सन लिन उची अमदि नोंसा हाइदन सुमाय लैबने फम निपान जे मसिदा नुपागी अदुगा नुपीगी खुयेंग खने नुपाना कईदिगी हौरागा कई कगयन हौदोंग समु सन लिन उची नोंसा हाइदन सुमाय चटखिबने फम निपान जे अदुगा नुपीगी नमु कईदि हौरके हाबा मतमदा सनदिगी हौरागा थीगी सन समु हौदोंग कगयन कई नोंसा उची लिन हाइदन सुमाय नमु येंगेबा हाइरिबसे मखोइगी सेरेन हाइबा तारे मखोइगी मथंग मनाउना हाइबसे मसी काइबियादे नियमदा दुम लैबने कई कगयन हंगदोंग समु सन लिन उसी नोंसा हाइदन सुमाय लैबने अदुना हाम हौरिबु कईजे मसी चही अमा हाइदन थिरकपनि अदुगा चही अनी सुबदा कगयन ओइदुइनि हाइबदि चही अंगा आई चही थिरकप मतंदा आई चही क्या सुरगे येंगफु मतंदा इसागी चही दु येंगानी अदुदा मासे चही कुन सुबो ओइतागदि मा कई फमदु फंगे हाइबसे हाम ख्वाइ फास्ट कई सिदगी थिरागा नोंसाबुकसे सही निपान ओइगरनी मदुग मथुंग दमु कई मु राउंड लानी अदमाय तोर मथंगी नोंसा दमु सही त्रागा तरुक लैगरनी मदुगी मथुंग कई कगयन हौदोंग समु कुन सुबजे सही कुन सुबजिदा समु ताई समायना लैदना समायन थीदोइनेबा अदुगी याम अकुपा मतंग दुदी फमगे मतंग जाइगी वीडियो गे डिस्क्रिप्शन ददुम अदुर संगबियो अदुगा कमाय येंगनी हाबदु म्याम दु येंगबियो अदुगा मरोइना हारिबु फम निपान सिदा युम साबा याबु फम मरी लै मधु कई कई हाइबा मतंदा उची ने सन ने समू ने कगयन ने हाइबा मरी से मसिदा ताबा मतंदा हाइबा मी अदु युम साबा यागदोइने अदुगा युम साबा यारोइदबा हाइरगदि कई नोंसा लिन हौदोंग सुमाइना मरी लैबा सिगी मरी सिना मु युम सा यादबा मसी हाइबदि आई चही हंदके चही सिदा आइजे उचीदा तारे हाइ तारगदि मा युम साबा यारे हाइरानि पांजे नंग युम साबा हौबा यारे हाइरकनिबा सिगुम खरा लै अदुना ख्वाइ फास्ट की स्टेप ता फमजे ख्वाइ मरोइना सुमाय येंगे मदुगी मतुंग तारकपदा कई येंबा चंगे हाइबा मतमदा इसाना लैगदोरबे हिंगोल जे मसीगी मतंग अमु येंग आनेबा युम सागदोरबे हिंगोल जे हाइबे हिंगोल से सम नारबदा होजे इमुंग अमदा हाइबा तारे मसे मनाव पुलप लैमिनाबा हाइबे याइको सिगुदिगे मु लम यंथौनरकपाना हाइबा अमुसु लै अदुगा युम सागनरकपा हाइबा अमा लै
aduna lam yan thoro pom matamda isagi lam ta ga dor lam je masi yum sadri kanda kamain to lam no habji yengo bom su sange aduga pharoi de bor ga tar ga su semdok bom sange ba aduna kai leige haba matamda lam sigi anem awang amung yengani ba anem awang gi matang je masi ai me andun thamjage ahambada nongpok habde numit thok ko mai kai do adom na kan gi side nongpok se masida niem laba lamje akudo tong habi tar kon adom dan khan nem daraba adu ebi tar ga di chawkhat le hai hariba lamjida leiba matamda aduga awang lom da kari gu niem ba awang lom da niem ga di masiju lan chawkhat le hai aduga makharom da niem ba kari gu makharom sida niem ba adu ita di asia na nangal le hai dan phungde aduga noksup om da niem laba lamjini go noksup lom da niem ga di lan chat le haidana sumai piba aduna makai mari khatane piri se lam sida aduna afa waje kai kai no haba matanda nongpok ka awang se ani je phai aduga makha ga nukchup kana niem ba si phatte niem ba gi ni go niem da ba haba tare adu bi tar ga di isa ge le lam ja masi nongpolom se wangi ne nongpolom se tonge adu ta masi neman da biya de maning lom sin khara wangan ba ma sima change na da maina khala ni aduna akulo tong kra semo we natragana khwai fa bida amolom da mu haibana khoi lam sida saring mutup ta ba kaina hainei masi ahal lam sing haina bani hairi basi kamai ta un habam tamda akulo tong kam nei ta fazana sep ta na leibudo adi plane am da fazan leibi masi ja fa bani haidana da mai longne aduna hairi bjana step number 2 da aina sum pothoksa bani anem awang smaina lam yenga ni masi gi matung da lam je ai si da yam chabi yare na lepani smaina sem loraba matung da aduda mo hingol sida karamba mapa da yum sa doino si mu lae hingol se akoina chaw gera pikkera mahaki kayat mapan thongna mu khai doeba mapan thong khai dok pase no polom thang base haiba mamang lom haiba tare no polom thang base nami tholop ma kerum thang bagi hingol sigi mayai mapa hairani ko no pok thang bam pa se masi phiral yum phom kowe aduga no pok tagi somda haiba tare mairam thang base thangna thang base masina mo maikhu yum phom kowe aduga makha thang base hingol gi makha thang saruk sina nongsa yum phom kowe adu makha dem khar kumdagraga chanthong ma pa haiba tare masina lamhui yum phom kowe aduga nongchup haibade numit changiba mafam je masina mo maikai je haiba tare masina mo tampha yum phom kowe aduga kobru maikai je masina lola yum phom kowe aduga mo awang maikai sina samu yum phom kowe aduga chingkhai hairibase masina mu langja yumpham kawe aduga hairiba masida kayat map nipan laikhre adu amale mauri madu kai habada khwai mayai ma pajle maure mayai se khoi sanga yumpham kawe aduna hairiba sisida mu karma pada ai yumje saduin haba ma adsi mu la ane aduna number 1 ge khoi gi hamba in haje khiba firal yumpham nungpok mai keja masida kariguma yum saragadi mati mogul leibo oi haidar pi खरगा समना तुम हाइजरबनी अदुग मैरमगी मैखु युमफम जे मसिदा सारगदी असिना नंग पी अदुग नोंसा युमफम हाइबदे अखोगी मखा मैकै जे सिगी मपा सारगना माइ पाई अदुग पंगल कनबा अकन थौगी थवक तौई हाइदन सुमाय फुंगदे अदुग संथोंग मैकै हाइब तारे मसिदा मु करिगुम युम सारगदी लमजिगी संथोंग हाइब तारे अदुग तदि मचांग मरल वातब पी हाइदन पी सिजु पई अदुग तंफा युमफम हाइबदी numit changkhiba nongchup lomgi side che habidi maning haira su yare masina mu awara pa leitana nungaina pale haidan phungde aduga mu akhoi lola yumphom haiba taragade akhoi kobru mai kejine masi lola haiba sidabu akhoi subu no madiam kan badubu magi kenoina di thana bida ba haiba mafam lola haje ma hene subu no ba kana dabana laira tale haidan phungde masi kobru mai kejini ko aduga awang mai ke habidi samugi yumphom je kamai haige haiba matamda suru nom no ba khibik कानदुना निंग बथुंगे हाइदन पी अदुगा मथंगी सिना चिंखैगी मपाजे हाइबु तारे मसिना मो चिंखै हाइबु तारगदी अखोइगे नोपुका अवांगेगे मरक तुनिको मरक से यावरिनिको मरक सिना लंगजा युमफ्रम हाइबनी मसिना मचाक मरल चंगदे असि अना तोइबना नुंगाइबु ngamdi हाइदन फुंगदे चिंखैजे अदुगा सिगे निपान जे हाइग्रो मुतुंगदा मयाइगी संगा युमफमजे masina mu sida karigum yum saragadi hanga yumpham sidi akhoi micham amana sabada khara wana thokadaba haiba adumaina pi haibadi haribam pamje akanna thogumba ning thogumba thani ge ning thogna akhoi konunguma leiba matamda mayai de saba sibu sanga yumpham kawe haidana sumaina phongdona bu yawi aduga loina na akhoi ge machik mayai leiba magul leiba mi amana
haiba tare adugumba mi amana magi kanose hariba yumje sanga yumpham mayai ji chap chana saragadi madu afobo su dum pi aduga chaukhotpa adugumba kahani kukan panganba oya hadan pi aduga karigumba misa mamana saraba aduitadi mahakse awana nangba khangba ngamdaba imung mutpu phawbo oya hadan sumai piba aduna sigi mayamchi yang pamatamda hojiki yumpham singja karambana afabu oige habse akoina khangba ngamagani madudi kai kai no haba matamda phiral yumpham habidi nongpok mai kai duma phai nongcha yumpham habidi makha mai kai duma phai aduga lamhui yumpham masina santhong mai kai duni adomda sabasu phai adigi nongchup masina tampha yumpham duni masiju phai aduga awangi samu yumpham ja masiju phai aduga maroina mayagi okhagi sanga yumpham ja masiju phabudi phaba aduga mating mayai leiba adugumba magul leiba mi amana oirgadi mana dumaina saraga leiba ngam kharagadi yamna nungaiba yamna phabu oi habaneba misam amana oirgadi khara wabu oi habaneba aduna khwaidagi phabaja ahalam singna mo hairama matamda hojiki sanga yumpham mayai phai hariba phamja side khara kumdaraga habidi kitang maning handaraga tampa yumpham tariba maning aphaba haigibdo aduga khara songnana saba masiju hena phayena sumaina phungdomi karigumba yuma masagi habi taragadi thani gi matamda lam se hingon je pak chawragadi hojiki sanga yumpham mayai siga tampa yumpham mapa je khitang kumdaraga habi ta sanga yumpham de khar kumdaraga maning khara soga dumai sanai masi kai gi naiba matamda ahalman singna hairaba matamda akhoi gi thani gi hingol ama lerega yum saramba matamje mamang sangoi awang sangoi makha sangoi haidana sumaina khaga thamami aduga sarame habi tare thani matamda Purok sang kain akhoi chak thong bam chaksang ga je masi tongana dum sanarami thani gi matamda aduna hari mafam je yam mafam chabani khanaraga akhoi gi mitei goini sumai sanare haidana sumai thamjage aduna hari ba yumfam digi matungina karai da sagan habi dum masi dum mayam dum khanba dum lairagan habi tare mayam hena khangna gi damta nongpok phare adu nongsa haigana makha phare lamhu yargana santhong phare tampa yumpham haigana nongchup kichini phare samu yumpham haisina awang ne masi phare aduga sanga yumpham haigana mayai ni asumna akhoi gi hingol gi mafam mapanja kayat mapan haiba tare sigi mafam jida yum saba se karamna phagane je mayam khangbiragani aduna hingol amada yum sagare yum laigare ado hingol ama leiba taragadi akhoi gi laisang ama kai ma sanari aduga kanagumma kharana akhoi toilet haiba tare akhoi latrine gumba se masi imungda hojikandi imungda loi hamnare adu kanagum kharana mapanda dum hamning busu yawe masigi matang la pum matam karai waide sagane habige amusu laeba aduna simasu ai thamjaramge madudi laisang sagi haiba taragadi akhoi na yum sabada fatte haige baching khai mapado aduda laisang sagane ba aduga chaksang sagi hairgana akhoi na mairamda haiba tare mairam jida akhoi yum sabada fatte na haikibani masida maikhu yumpham tayana masida chaksang sagane ba aduga santhong yum sabasu phaiko ado santhong jida akhoi na amang sang sabasu yaiba haibidi yumdagi kumdaraga maning dani ko santhong hairgana akhoi gi kan yumdagi maning tagrani chagadoba natra yumdur mayai legragana legre aduga makha legragana makha dagi maning da dum kanoje amang changje satoi aduga khoina yum ama legragadi lan paibam haidana male masi kai gumba kot gumba thambadoni kai thamba kot thamba habide akhoi phau gumba kai gumba paisa nung sa jina akhoi imung da dum thamgrani upuda kai da dum hamna thame adubu imung da thamba yadaba lan gumbadi oiba haiba tare siguma pot thamge haiba taragadi kai gumba kot gumba sina akhoi phau gumba kai gumba thambje masi thamge haigana kawbu gi mapa akhoi gi lola mai kai haidana kawbu mai kai je masida saraga thameba masi alam sing haibiram bani aduga loina na hairi bse aina ji haijagrip se akhoi gi hingolda yum sabagi mafam khangkhre aduga ma khangram mutungda laisangum amangchangumba kaigumba sigumba sabagi mafam ju khange siloi laigrab mutungda kari amung darkar lai akhoi miyoibna hingbada darkar lai bse ising je darkar lai aduna ising gi matang la pam mutungda pukri je krom thanggodagi habige mulaeba Pukri lebam je masigi jo afafata kari mukrat pirame pukri je koina pukri haina bani thani gi matamde ikon haira khangne ikon lebam sida karamba mai kaida lairga de phavage phattabagi habagi jo pirame ba nongpo mai kaida lairga de masa masu punsi de harame mairam da lairga na aki banangi makha da lairga na yengnabagi aki banangi santhonglom da lairga na nupi khanagalli nongchup da lairga na nupi lamsat fatte kaubru da lairga na laira re haidana hai awang da lairga na sel sangi aduga
kanoda chingkhai da leirgana macha masu chawkhatle haidana pi aduna hairiba ikon gi matang si chawkhai gi maikei nipan se pirabani maikei nipan sing mung da aphabu je awang ne aduga chingkhai ne si phai ne pibani aduna akhoi yum masa gi habi taragadi Quite fast step ta ina hamad haijagri do pham yengani pham dugi matungina hingol yengaba matungda akhoi kano yengani magi chagada wo jaga ma pham yengani haiba tare adugi matungda akhoi tonga mayum chagra matungda mo laisang gum kai gum sikai sagani amang sengje mayam yam hangbire karai da sagada gi habigi adugi matang hange adugi matang da su adum ai adum panjakhre adugi ikon lebi matang je pukri ma kai ma darka lebani Siju sigi mai keju ai mayam hapcharabani haidana mayam da haijari asumna akhoi kanagum miyo yamana yum sagi haiba taragadi kari kari tangai fotana khangdaba yadaba leibagi haibadu ai khara chaw pakhara lokhachabani yam kumna sangna budi haijabana sade chaw pakhara dum thamjabani masi thamjaribe singjida maru oiba jaga jaga do ai khara lokhacharga mayam do thamjabani masi aina yam khangaidana haijabana sade ahlaman singna thaina thambiramba singadu ai mayam do mayo hanjabani ngasi gi video se masi mita yumsarol asupa haidana ai hana su thonjabani masi khoina khangjinbada yamna kanaba oigedaba khangjindaba yadaba habiti kanaguma miyo mana mahaki life ta sungcho shoidana masi tangai fadana khangdiya daba thengnar kadaba dugumane khanjaraga ngasi ge igi video se lokhachabane haidana haijari loina ngasi ge video se ai matang swaida lusinjage amade igi channel se nuksibiduna yengbiri be channel option ge marakta channel se subscribe tawdriba kariguma yawbi balargadi subscribe tawbirum haidana haijari loina aina semjariba ngasi ge video sena adomda kariguma khara kana bo ipataragadi video asi like amato erso nambira maidana haijari haibadi adomna like amamam nambira puduna ehana matungda video thaganing bege angoda ithilama pi haidana masi miyamda thamjage ngasi gone di matang swai do lisinjarage tanglai pai mana yai fare